Today we are comparing words in different languages of the Philippines. I might as well just say English. So you'll be saying... Tagalog. Bicol. Ilonggo. So let's start off with phrases. So I will go in this order. Yeah. Where are you going? Saan ka pupunta? Sain ka maduman? Di ka makadto. You smell so bad. Ang baho mo. Mabataw ka! Baho si mo. It's so hot here. Ang init. Mainitong digdi! Init-init, gidi ah. I'm sweating. Pawis ako? Pinapawisan ako. Pinapawisan ako. Right. Pinapawisan ako, yeah. Ginaganot ako. Dialects. Basta na ko kabalhas. Oh, wow. Yeah. Oh, social. Let's eat. Kain tayo. Magakan! Kao na ta. Kaon na ta parang, Bisaya din. Bisaya. Ano? Kaon na ta. I'm going to say Tagalog now because I feel like it and you can now say English. Okay. Ang galing mo. So good. You're so good. So good. Okay, go on. Sorry. You're so good. Matibayan ka. Sagad si mo ba? Ano? Sagad Sagad si mo ba? si mo ba? Sagad si mo ba? Mahal kita. I love you. Padangat ta ka. Palangga taka. Wow. Pareha sa ano? Palangga ta ka. Palangga taka. Ilonggo yun. Ah, really? Ilonggo. Yes. Okay, sorry. Let's now compare some words. I'll say the English and then Tagalog, Bicol, Bicol. Ilonggo. Ilonggo. Yes. Oo. Iyo. Oo. Oo. Parehas. Oo with a Oo, H. with H. Oo. Ah. Yeah. Oo. Iba talaga. Iba pala. Yeah. No. Hindi. Dae. Hindi. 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 Walang H. Walang H. Hindi. Here. Here. Dito. Digdi. Diri. Always. Palagi. Pirme. Pirmi. Parehas. Wow, shocking. Dislike. Ayaw. Oh, sorry. Ayaw. Uli ayaw. Ayaw. Habo. Hindi ko. Ayaw ko. Hindi ko. Beautiful. Maganda. Magayon. Guwapa. Ay, Guwapa. guwapa. Yeah, Para guwapa. sa ano? Yeah, Para guwapa. sa ano no, sa Bisaya. Ano? Yeah, yeah. Baka mamaya sabihin nyo, gawa-gawa ko lang to ah. Pangit. Pangit. Ugly. Ugly. Oh, ugly. Ano English? You are the Tagalog na ako. Tagalog. Ugly. Magta-Tagalog na ako. Okay, go. Pangit. Ugly. Makanos. Laway. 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 Di ko alam ang English. Makulit ang anak. Naughty. Naughty child. Pero hindi naughty. Naughty baby. Parang Silly? masama ang Silly. naughty. Yeah, silly. Naughty bad. I don't think. Bicol. Masibuton ng aki. Yun lang. Can't really. It's a deep one. So, Ano yan? say makulit. Oh. Makulit. Makulit ka. Tunto. Alright. Sleepy. Ninaan to? Tungka. Natuyo. Ano? Natuyo. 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 Egg. Itlog. Sugok. Itlog. Ah. Itlog. Parehas. Fish. Isda. Sira. Isda. Parang parehas. Tomorrow. Bukas. Sa aga. Buwas. Buwas! Bukas. Yesterday. Kahapon. Kasuudma. Kagapon. Kagapon. Where? Saan? Sain. Diin. Here. Dito. Digdi. Dire. Why? Bakit? Takno. Nga ah. House. Bahay. Bahay. Balay. Bahay. Harong. Balay. Balay. Alam ko. Chinelas. Is it slippers? Flip-flops.
Slippers, sliders. Sliders, yeah. Flip-flops. Chinelas. Smuggle. Tao. People? Parang hindi ka sigurado. Tao. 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 W. Tao. Sand. Buhangin. Go. Sige, buhangin. Sand. Bye-bye. Balas. Bye-bye sa amin ang sand. Bye-bye. Ahas. Snake. Halas. Manog. Manog. Aso. Dog. Ido. Ido. Ibang accent. Yeah, ibang accent. Ido. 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 Halos parehas. Yeah. Nice. Cat. Pusa. Ikos. Kuring. Count to 5. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. 1, 2, 3, 4, 5. Saro. 2, 3, 4, 5. Isa, dua, tatlo, apat, lima. Magkano. How much? Gurano. Tagpila. Tagpila. Yeah. Tagpila. Pera. Money? Kwarta. Kwarta. Parehas. Upuan, silya, salumpuet. Yeah, Oh. Chair, ano? Tukawan. Pulungkuan. Kulangot. Tungay. Pungit. Bogey in English. Like a British English bogey. Pungit. Ang pungit sa muya. Pungit, diba? Ganun. Ang tawag dyan, sipon. Sipon. Yan nga, pungit. No, Yung matigas. punit dito, cleft. Anong ilong? Sige, ilong. Nose. Dungo. Long. Yeah. Oh, ilong. To differentiate Bicol from dapat full sentence. So two phrases. Yeah. Yeah. Malaki ang ilong ng babae. Dako ang ilong kababaye. May accent talaga. May accent talaga. Ang accent ng mga Ilonggo, masyadong sweet. Paano pag nasusunugan na? Hala, nasunog ang balay namon! So, in case of emergency, they're still very sweet. Yeah. Like, you won't believe na ano. Or na if may we're like sunog. fighting, Kaka, gusin mo ya! Dala na diya bala! Ako na iya mo! Ah. You're stupid, that's mine. Give that Tapos to me. napansin ko sa Bicol, parang Galit. on. Para galit din. Tapos madaming like on, like Siyempre, magayunon. guwapoon, Vapuhon. Mainiton. uragon. Yeah, oragon. Dragon. Yeah. May mainit din sa Bicol At na. an din parang mas malakas ang anong tunog? Sa Bicol, mas malakas. R. Sa amin, R. Sa Ilonggo, R. Social. R. The R, dapat precise ang R mo. Okay. Sige. Thanks for watching. Give this video a like if you enjoyed it and subscribe if you're not already.